Joto no phaing kaham, joto no aini khaphang ni khakchangmo hambai yaphaih ye, tini nono buskang wo video keha update khe ye tuibi ye phai tong, nai tonglai di. Akhe no bo aini video no chá khe like khelai di, akhe share khelai di, comment khelai di, akhe no subscribe khelai di, tola wo je maha comment khelai di. Akhe tini Tripura haste ni kautma tui ye chini Tiprasa rao ni sep sap ni kau no tui ye thaiha thainoi chung sa ye khnalai nai. Phai di chung chini sep sap ni baoh ye chung kautma thaiha thainoi salai na. Kanchanpur sub division ni under wo 60 nong kendro wo tong ou Kanchanpur sub division. Kanchanpur sub division ni bsing ni Dasda RD block, Dasda RD block bai khohmo ni bsing yo keha Kalapani panchayat, akhe Kalapani panchayat ni bsing ni keha Bokichondro Para 4 number ward, akhe lama kroi, lai thanngnai bosi kphangma rao pho lama kroi, betha khe toi kto hokto wo khaukchui ou, bo toi ong ha Dergang. Dergang wo brouh boro wo semai rao pho brouh thoi tong ou. Brouh kphangma boro toi kto hokto khe kláising thoi ou, kluh thoi ou, akhe hiao baih ni hing hiao thing rao pho hiao souhmai ya ong ye kchaukhlai thoi thanng ou, abo dei kma bosi kphangma ong ye phai ha. Taoh wo lasing ye pho chini Bru rao akhe Tiprasa takhu rao tongmo zaga wo takhu rao uaingsouh ye nai di. Waiha pho krungha zaga pho lama kaham kroi, yakkhrai kroi, tini toi kroi, akhe school hamya, tini bangma bibinno chini Tiprasa takhu rao tongmo ni sahka wo sep sap hamya, naikolmo hamya, Tripura haphang sorkar bortoman wo tongnai pho ongthou, laisa ye phainai rao pho ongthou, bodei khe ye chini jara Tiprasa rao ni sahka wo bodei khe ye khe tong ou. Hing khe bo khe ADC village ni under wo no tong ou. ADC village ni under wo tong pho, ADC village wo rang kroi hing khe bo Dergang rao no brekhe yakkhrai ri rimai nai. ADC village wo se rang kroi ong tong khe, phan phai ya ong tong khe, ADC village ni bsing yo se rangkho poicha hoih yag ya ong tong khe, state government se ri ya ong tong khe, chini ADC ni sorkar rao ADC no brekhe development khe nai takhu tei bukhuksong. Bono sathai klái ou, chung asuh ro ni Tripura ha ni Tiprasa dopha rao ni sahka wo asuh khe tini lasing ye, bo Bokichondro Para chini Bru takhu rao, brang lama bridge yakkhrai tongha pho mai ya ni baoh ye, brang bodei khe kacha lama banao ye hinglai ye tong ou. Bo lama hing ye bo yakkhrai dei brang ma wo pocha ho ye, himba bo yakkhrai wai linggu ka dei khe loihlang loihlang khe koloi khaohpai he tong ou, abo no se ho ye kri tong pho krinai rao pho kri ya khe ma ye youh ya ye ma ma ou. Tma hing khe saoh ni prai bachenai no ma tor yagmo bo ye kri pho pai ya ongmo ni bo ye se bodei khe brang lama rao snamlai ye tini yakkhrai rao rilai ye hinglai ye ma tong ou takhu rao. Aro mi takhu rao chini bohut ta gbangma tong ou chini ADC village wo tini hamya, tini doctor thanngphai naima, bibinno, lama kroi, tini mthi wa thini bo oi pho doctor dasa phainai ong khe bakhlai basa khe onglai ye ma phaimo zaga rao tini lasing ye pho Tiprasa dopha ni bo ye kosto khe ye ma tongpai khou. Aro mi sa ou, bortoman sorkar rao jara sabse sab, sabse biswas, sabse sab, sabse bikas, bodei rao chung no sa ye joto no naimo baha khe nai ou, joto no charimo baha khe chari ou, development baha khe khe ou, joto Tiprasa rao ni bo ye sanction pho khe ou, himba sanction khe pho Tiprasa rao ni bo ye maha pho lama kaham kroi, toi kaham kroi khe Tripura sorkar rao ma khe toi chung srai srai nai ye nuh ou. Joto Tiprasa rao tini thangsa chung tong ni, jeba wo pho chung thangha tong khe se chini unnoti development phaimai nai, je thing yo pho chung thangha se nang ou, thangha tong khe chung sep sap pho mai ou, jeba wo pho chung no kri yagmo tong, thangha ong ni nang ha Tiprasa takhu rao, akhe chini Bru takhu rao, thangha tongmo bai se chung jeba wo pho chung tuibi phaimai nai, dabil do pho chini sep sap pho maibi phaimai ou, thangha ma kroi ong khe chini baoh panda wo maha pho unnoti development kroi, chung ong bodei khe no ong ye thanng nai. Phainai sal wo takhu rao chung thangha khe ye chini maithai souhthai ni baoh panda wo chung sorkar wo khorang baha khe tuisalai ye chini maithai no chung sainglai nai hing ye joto chini Bru takhu rao akhe chini Tiprasa takhu rao no palsai ou. Political ni jila wo pho chung thangha tong ye se phainai sal wo chung Tripura haphang sorkar no jobab ri nangnai takhu rao. Khakchang no nai tong di, buskang ni video no bai malai phi nai, joto no hambai.